Seigneur éternel, nous venons en cette heure du soir déposer devant toi tout ce qui nous habite nos joies, comme nos fardeaux, nos forces, comme nos faiblesses. Alors que le jour s'incline et que la nuit étend son voile sur le monde, nos âmes se tournent vers toi, source de toute lumière et de toute consolation. Nous entendons résonner dans le silence du crépuscule ces mots sacrés: « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Psaume 23:1. Cette parole devient la clé de notre repos, l'encre de notre foi, le chant intérieur qui accompagne notre respiration. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui connaît le chemin de nos vies. Tu nous conduis pas à pas souvent dans des vallées sombres, parfois sur des cimes baignées de soleil. Ton bâton et ta houlette ne cessent de nous guider. Combien de fois avons-nous senti nos forces décliner, nos cœurs vaciller, et c'est alors que ta présence nous a relevés. Comme l'écrit le prophète Isaïe, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces, ils prennent leur vol comme des aigles. Is 40:31. Ce soir, nous voulons reprendre notre envol soutenu par ton souffle, apaisé par ta fidélité. Seigneur, en cette prière du soir, nous reconnaissons que tout vient de toi et retourne à toi. Notre sécurité ne réside ni dans nos biens, ni dans nos calculs, mais dans la certitude que tu es avec nous. Nous avons souvent couru après des sécurités fragiles, cherché à accumuler ou à contrôler, et nous nous sommes fatigués en vain. Mais à tes pieds, nous découvrons le repos véritable. Comme Marie de Béthanie assise à ton côté, nous voulons écouter ta voix douce qui nous dit « Ne crains pas car je suis avec toi ». Is 40:10. Nous déposons entre tes mains le tumulte du jour. Tu connais nos luttes secrètes, nos colères étouffées, nos désirs inassouvis. Tu sais les blessures cachées derrière nos sourires, les inquiétudes qui serrent nos poitrines. Devant toi, plus besoin de masque, plus besoin de façade. Nous venons tels que nous sommes pauvres et vulnérables, mais certains d'être aimés d'un amour qui ne trompe pas. Seigneur, nous voulons confesser nos manques non comme une plainte, mais comme une offrande. Le manque d'amour parfois, le manque de confiance, le manque de patience, le manque de courage. Chaque vide en nous devient un espace que toi seul peux remplir. Ta parole proclame « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse » 2 Cor 12:9. Ainsi ce soir nous ouvrons nos vides pour que ta grâce les comble et nous transformons nos pauvretés en prière. Dans le silence de cette nuit qui s'approche, nous sentons ton esprit venir comme une brise légère. Il apaise nos pensées dispersées, rassemble nos fragments intérieurs et fait couler sur nous une eau vive qui guérit et renouvelle. Comme le psalmiste, nous osons dire « Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant » Pes 42:3. Tu es cette eau pour nos terres arides, ce ruisseau pour nos jardins asséchés. Seigneur, viens irriguer nos déserts. Viens faire jaillir des fleurs au milieu de nos sécheresses intérieures.
Nous savons que le chemin n'est pas exempt de vallées obscures. Les ombres de la mort, de la peur, de l'incertitude nous entourent parfois. Mais nous déclarons avec foi, « Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. » PS 23:4. Tu es là invisible, mais réel silencieux, mais agissant. Quand tout semble s'effondrer, ta main nous soutient encore. Quand le désespoir frappe à la porte, ton amour ferme la serrure. Seigneur, nous voulons confier à ton cœur ceux qui souffrent ce soir. Les malades qui gémissent dans leur lit, les familles séparées par l'exil, les veuves et les orphelins, les travailleurs, accablés, les âmes perdues dans la solitude. Que chacun sente que tu es le berger qui ne délaisse aucune brebis, même la plus égarée. Tu l'as promis, je chercherai la brebis perdue, je ramènerai celle qui est égarée, je banderai celle qui est blessée, je fortifierai celle qui est malade. Et 34:16. Fais de cette nuit un refuge pour les affligés, une halte pour les épuisés, une lumière pour les désorientés. Nous pensons aussi à nos proches, Seigneur. Tu sais les luttes de nos familles, les tensions de nos amitiés, les fractures de nos communautés. Messe ton baume sur nos divisions, répand ta paix dans nos foyers. Là où des paroles dures ont blessé, mets une parole de réconciliation. Là où des silences ont creusé des distances, envoie ton esprit qui rapproche et réunit. Seigneur, toi qui dresses une table devant nous en face de nos ennemis, viens nous rappeler que ta générosité dépasse toute peur. Même dans l'adversité, tu prépares un festin. Même quand le monde menace, tu verses l'huile de la joie sur nos têtes. Ta coupe déborde non parce que la vie est facile, mais parce que tu es là. Comme dit le psalmiste, « Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. » PS 39. Nous goûtons à cette bonté ce soir dans le simple fait d'être en ta présence. Merci Seigneur pour chaque signe discret de ta providence, un sourire reçu, une parole d'encouragement, un rayon de soleil, une force retrouvée. Merci pour les petites victoires de ce jour, pour les respirations paisibles, pour les gestes d'amour qui passent inaperçus, mais qui révèlent ton royaume. Merci surtout pour la croix de ton Fils, où tout manque est comblé, où toute blessure est guérie, où toute solitude est habitée. Ce soir, nous renouvelons notre foi dans ta fidélité. Même si demain reste incertain, nous savons que ta bonté et ta grâce nous poursuivront tous les jours de notre vie. Nous croyons que rien, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les puissances, ni le présent, ni l'avenir, ne pourra nous séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ. Rm 8, 38, 39. Cette certitude est notre repos, notre paix, notre chant nocturne. Nous t'offrons nos rêves, Seigneur. Certains sont brisés, d'autres encore fragiles, d'autres trop lourds à porter seuls. Nous les déposons sur ton autel. Fais-les germer à ton heure ou transforme-les pour notre bien. Nous voulons croire que tes projets pour nous sont des projets de paix,
et non de malheur, pour nous donner un avenir et une espérance jovenvance. Ainsi même, dans nos attentes déçues, nous gardons confiance. Accorde-nous, Seigneur, de nous endormir dans la gratitude. Que nos derniers mots de ce jour soient des paroles de louange et non de plainte. Que nos cœurs s'élargissent dans l'action de grâce, reconnaissant que chaque souffle est un don, chaque instant une grâce. Et quand le sommeil viendra, qu'il soit comme un abandon entre tes bras, comme un enfant se blottit contre sa mère peintreinde. Seigneur Jésus, toi le bon pasteur, qui as donné ta vie pour tes brebis, demeure avec nous dans cette nuit. Éclaire nos ténèbres, protège nos demeures, garde nos corps et nos âmes dans ta paix. Remplis nos songes de ta présence, purifie nos mémoires des souvenirs douloureux et imprime en nous ton visage de tendresse. Quand l'aube se lèvera, que nous puissions ouvrir nos yeux avec un cœur renouvelé, prêts à marcher encore sur les sentiers de ta justice. Oui, Seigneur, nous proclamons ce soir que nous ne manquerons de rien, car toi seul es notre tout. Tu es notre lumière dans la nuit, notre repos dans la fatigue, notre force dans la faiblesse, notre chant dans la tristesse. Tu es l'Emmanuel Dieu avec nous, et cela suffit. Nous te bénissons, nous t'adorons, nous t'exaltons maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.